No more say here. No, wait o. Even you wey get epilepsy dey complain say woman no dey wet. You no know say na if woman mind reach ground, na e dey wet for man. Make my mind reach ground wey I know say you fit fall at any time. Ndo tu la say mi and su wu your monu. La ogwe go do we undan. You don still dey use me get followers again o. I see you, bad guy. Wa gbe o for national peace story. Precious don reply Omo Balance. He say he wan use her take get view of you down. Obi Azen, no be me talk am. Na she talk am. Say na you get mad pass. You wan use her get more followers according to wetin I talk yesterday. Question wey me wan ask for this Omo Balance. I go rewatch that video. Bros, my brother. Iya we ta ge gbe wiribiri. Iya we ta ge gbe wiribiri. The man get we se. You wan come out to talk to woman. You dey describe Akpekus. And according to many, many information when I dey hear yesterday, you talk am for your mouth say, "Ti bie, agwe mweko ni kwe vane." Why you no go confirm whether na you get those two children wey you imagine at your age, wey 28, now you 20 something, now you don give two women belle. And you see when you call it perfect. At the age of 28, two women don born for you. Precious, who were wamodion? Were wakagbe, were man metana wakagbe me biele. You no hear wetin me dey talk say, na Okaigbe na me born. Uwe ave bi Okaigbe ta wa. Na me we ni ma ve se, na na we na ve ta wa, na no wa no boy. Eh? Eh, kiage. You come out, you wan talk to woman. Ubere ni natana, uni me exam wa ye gwe wa. U any buya se webo. You wan talk to woman. Eh? You no even talk to her in the way man dey talk. A person like Precious, how you for take cope with this kind person? Okpano mere na yari orgasm. No, who, you no know how to give woman orgasm. Oh yeah, no, ye do ye man wetin dey go market, dey buy oil before woman make us go let pugbola. Oga, old school where ye he confirm old school. Confirm old school na you be. Me go, my brother, we me dey teba. He no wonder Precious okpiane eba jokuo the orgasm without oil. Egi me na ya o, my brother. When we na tagwa magbo ye yo ejo. My brother, you know the let do. Please go and learn how to make a woman be a woman. Oku oku re. Umeba yo, you no fit use hand do am. Make water come out. You dey buy oil. Nigeria get good oil. They no see food or year take drive motor. How my wo who no raw? Where about afford them? Lu eve na ya lunu. No wonder when any ko iko abien well, but this one born for you go come, that one born for you. When I say na only woman get wahala. And you come there with woman for how many years? Ojuju no, when I with you well wegbe. If you were my ba bege for how long? When work messy. Now when I don't leave each other before you come no say now ojuju you be take go the relationship. Ah, if you were there, if you were my carven where guy, if you know about mutan where ya bowa at the age of 28. My brother, hey, when I with you were working, me I make money this year, me oh my tete kwe me. You know she no sabi. Please, women, know the kind of men you. This is what I'm saying. Man, when you go live, eh? Egbe kan because no be the same. I go aguana, they no don't know how to talk. Now make Precious leave you. Eke agu aguana oka ya zogobo. Eke agu aguana na make her first leave you. Una we do ni me sano ya zogobo. Wait till that yeye attitude wey take leave you. You carry am come social media. For your man mind now you dey flow. Come, una think say na those days when man go do woman, go say I do am, ehua am, ohua, magi work bia. Magi get you wa. Be no jie to wa gwa lwe. For your mind, no we to ye ye na we ya me view, we ya me followers. And you wait Precious so make God talk. Go ask Omozo his story. Go ask. Why e be say most of una, you okay, you can't leave better woman when you get when you dey do wetin you dey do. Go carry when we wa muna. Oma eni rokpa. The one wey you come carry now, you no know anything. Ode me any oriase. As you no know anything, what can I am? What I go there? Question. Okay, you won't come talk and make she know say you don't get another person. And no, two women don first born for you. Wetin no make those two women stay? Well, as una dey tell woman, every gay no na rape man, no matter gay Precious stay. Come, baby boy, my mommy's boy. Because he talk say your mama say, "Ehuemu where?" All those boys wey their mama dey tell what to do, what not to do. Each, oh, we are not, oh, we are, mama dey fit take Precious. Let us be honest. You don't fit her. Because now your mama still dey choose for you. Man wey mama take dey choose for is a small boy, small man. You are not a man enough. Where go by where you where you no monu go go for. If not fit to where we go for. That one when it fits you, need you about control. When you make it, where to move you want? You go to go ya won bi no tun. Ya isaga jo awo. E try. E try. Well, e gi ju wa wa jire no. Before any man can have a wife these days, you need to get number 6. O pa ne me nwa mo ku o. Cause ozori puse na gije na o nwa. Me, mama say, papa say, o pe anihin, o pe oja, o pe osono. O pe oja, o pe osono. Imare do rovio, ire do toge ne gbuenya. Eh oh, imare tere, ima, ebi no tama sono me, wetin you talk, wetin come, ye me pass for everything wey you talk now. Ya kpekus no dey bring water. Kpekus just dey carry dey bring water. Kpekus go just carry dey bring water. Because we egi. If kpekus carry bring water without no better orgasm, wetin you talk, we talk here me. You still come and come talk away. Harry Boka, me no give we so wa kia me. To know say, we ka very your. Cause oh, better man, not be you go tell woman say, we kia me. We kia me. Azu, ben we kia me na. Hokome. I no understand you now. Men of these days, una dey use marriage dey tire woman. Honestly, una dey use marriage dey tire woman. See wetin you just want. I go re-listen to everything wey you talk. Everything. Oh my, dem make a point no dey. Nothing reasonable for inside. Yes. Nothing. No points. Nothing, nothing. For your mind, oh, worry to go go. Why, yeah. Ete gbe mi no mu. Abi? Eh? Even the kpekus. I know what me I talk. Eh? We may be wise. Then they turn waro wo huni wa just your head here when dey your head. But if una wan look for loma, mona dey look their look. Most men wey dey no mo tore to etemi na egbe toni ju wi egwa gwa. Eso wa dey run wa dey gba bolo. Iye egwa gwa. For your mind, no we what time. You don't talk am. We what time? I wanna do type and it be 1 minute. I dey 1 minute, I dey say 20 seconds. My brother, they no dey use oil again. I lawyer. Unwa lo. Learn how to use maths. Don't be surprised all the years wey Precious spend with you. Omare, she no come. She never come one day. She no come. Eh, kikia. Eh, keve nunu. Eh, ke ijo donoma. Wetin Precious go enjoy for the relationship? Where she go? Wetin you enjoy, Precious? Mother gwaze. Ote wonu gwa gba be strong. Me go. Me geri oji. My sister, shine your eye. Oh, one bu se boy. Oh, one. No one. That's better. No say na ve Regina Daniel na ma. Why Regina Daniel go for old man? Una see am? Eh, na hara. Eh, na see the young boy when I dey talk. Omo yongi. Eh, na waka tie yongi. Go for young boy. Oh, young, eh, young. You old, mature. You take care of woman. Bros, look here. My smiley. We no dey smile. Come and talk normal level. Una be muaze. Una be muagan. My way DNA test. E mo ya ni awu biele. My brother, why you sure, eh? With me, they wait for updates. Now, no say me no get work. I get. No, now. Hear me? I get work. I no get work. Imunere ya riva. So if you no want me at all, put my brother. No bring up to social media. Don't try it. Okay? Edemwere, imatoy, oni ma waya baby. Very me waji. Ma understand? And my mama say, I have a small boys, small men, I have a small men, I have a small men, I in here. Abeg, una look here o. Please share this video and follow my page for more updates. If you no want make I talk put for your matter, no carry out to social media. Edemwere, eh? Say wetin concern you, wetin concern you. Na today you know say I be amebo one of Sheke. It's all, when I write, I dey buy am, I'll give you change. Make we very happy again. When I learn how to talk to women for this media, when I learn now. If you don't know how to talk, you enter us. Yes, now. Na we dey do am. We no dey fear. You carry am come, we talk, we buy am. Na so you be. One love. Keep us together. Please follow my page for more updates. Thumbs up to my video, subscribe to my page and give me love and like. Give me star. Any way you can support, support na support. Beg, na him I beg. I mean, we got to me minere. Ito, my brother, enter us. Small man. Aye, get out of here. Shey you see all these boys, my people? Na Shentro, na many pass. They won't belong. They won't do competition with musician. When they be say na movie that they act, say, "Help me act, I'll give you small thing." E Shentro bun sewo. So waga ijo wo ya arrange ne, o ya mu ode okpa, e worry. Osalobua we ra ode ni a o. You just feel una just something ya, because I no believe say something no happen. Now Osanya dey come dey do you everything when he do you. Or he get no mago when I ne. So, and you know, ya go work be na get matter. So then you tell me where a man, my people. Make una no pray, make una no meet yeye person. When your papa and mama go dey support, say nothing dey kpa. E de wa ya aro, e de wa ya aro. What's the name? Ogo we mana gbelele. Any mama, any papa, when e be say, you go know say your pikin collect money from person, so what be your all money carry you wow. But as a mother, two people get wahala. Eh? You go call your pikin, you ask this one question, you ask this one question. You settle am. If this one hold this one, the other one go hold am. Already you want to let you pop dey follow una dey go do ogume. You wa ya mu yere ya. God say, I no say, I no be say anything wey bug anybody. General, now they talk any mama when they support her because you know say woman no water anything wey your pikin tell you, you will believe am. Let you, you want make your pikin make am. One of we make eh. Okay, ma ve ya ma deserve to make it. Ya go no matter about you ki o. No matter about oga ti you ki. Mani ye to man ko mi nigbe. Wa ya no you wa kenya na mi go. Musician. Come out we to where me ana bo wa be 28 years. Because I no see man when be say you and I go no go, una no get wetin una do together. Eh? Wahala go come. Odo aje mi gwalo we. They no know who. Eni ma sunu. Iye we mani boy ya no na. I dey come live video, come ask. One love. Please share this video and follow this page. Thumbs up to my video. Bye bye for now.